בעזר השם מגילה דף ח', מיר הייבן אן דף ז' עמוד ב' אנהויב די ברייטע שורות די משנה. די משניות פון דא ביז סוף די פרק רעדט נישט וועגן עניינים פון פורים און די מגילה, נאר ס'רעדט וועגן חילוקי דינים אין די גאנצע שס, וואו מ'האט געטראפן צוויי דינים וואס זענען דומה איינע צו די צווייטע, און ס'איז נאר דא איינע אדער צוויי חילוקים. איז די ס'קומט דא אריין די משניות וויבאלד אין די פריערדיגע משנה איז געשטאנען אין בין אדר ראשון לאדר שני לקריאת המגילה ומתנות לאביונים, איז די דא איז דא א רשימה פון די סארט משניות וואס איז אין בין, הייבט אן די משנה לגבי די חילוקים פון שבת מיט יום טוב, אין בין יום טוב לשבת אלא אוכל נפש בלבד. איז ווי טייטשט מען די משנה? איז רש"י זאגט מען דארף טייטשען אזוי, ס'איז נישט דא קיין חילוקים צווישן יום טוב מיט שבת לגבי די מלאכות, וואס מיר זאלן זאגן אז א חלק מלאכות איז מותר לכתחילה יום טוב וואס איז אסור בשבת, איז נאר איין קריטריון איז דא, דברים של אוכל נפש, ס'מיינט אזעלכע מלאכות וואס מען טוט די מלאכות כדי צו צוגרייטן די עסן, למשל שחיטה וואס מיט דעם גרייט מען צו עסן, אדער בישול ואפייה, אדער הוצאה וכדומה וואס מיט דעם ברענגט מען מ'זאל קענען עסן ביום טוב, דאס איז א זאך וואס איז הגם עס איז איינע פון די ל"ט מלאכות, אף על פי כן וויבאלד אז מיט דעם איז מען מתקן דעם אוכל, רעכנט זיך עס מלאכת אוכל נפש, און ס'איז דא א פסוק אין די תורה אז ס'איז מותר ביום טוב, ובשבת איז דאס אסור. אבער אלע אנדערע מלאכות וואס איז אסור בשבת וועט זיין אסור ביום טוב אויך. איצט רש"י זאגט אז אוודאי איז דא אנדערע חילוקים צווישן יום טוב מיט שבת חוץ דעם, למשל לענין עונשים יש הרבה שזה בסקילה ובכרת וזה בלאו גרידא, יום טוב ווען מ'איז עובר איז מען נאר עובר אויף א לאו, לא תעשה כל מלאכה, שבת איז דא אויב ס'איז דא עדים מיט התראה איז דא סקילה, אז נישט איז דא כרת, איז שבת אוודאי מער חמור, נאר כאמור אונזער משנה בעיקר וויל זאגן וועלכע מלאכות זענען מותר ביום טוב און נישט שבת. זאגט די הייליגע גמרא, פון אונזער משנה איז מדויק אז די איינציגסטע חילוק איז נאר לגבי אוכל נפש, הא לענין מכשירי אוכל נפש, זה וזה שווים, ס'איז דא א מושג וואס הייסט מכשירי אוכל נפש, דאס מיינט מען טוט א מלאכה טאקע ווייל מען וויל עסן, אבער מען טוט נאכנישט די מלאכה מיט די עסן אליין עס צו צוגרייטן, נאר מען טוט א מלאכה מיט א כלי, וואס אויב יענע כלי וועט זיין גרייט וועט מען מיט יענע כלי קען מען מאכן עסן. למשל א סכין וואס איז נפגם און מען קען עס נישט נוצן צו שעכטן, וויל ער צוגרייטן דעם סכין מיט עובר זיין אויף מכה בפטיש, און שפעטער וועט ער קענען שעכטן, דאס איז א שלב פארדעם, ווייל דאס איז משמע פון די משנה איז אסור אפילו ביום טוב. עס הייסט אזוי ווי שבת איז זיכער אז ס'איז אסור, איז אפילו יום טוב וואס אוכל נפש איז מותר, וועט אבער מכשירי אוכל נפש נישט זיין מותר. נאך א דוגמא צו דעם קען זיין א תנור וואס מען דארף צוגרייטן און מתקן זיין דעם תנור ס'זאל זיין ראוי אויף באקן אין דעם, אבער קומט אויס דו טוסט א פעולה און א מלאכה אין דעם תנור, ווייל דאס איז נאכנישט אין דעם עסן אליין, שפעטער וועסטו נאך דארפן טון נאך א מלאכה צו צוגרייטן די עסן. איז די גמרא זאגט פון אונזער משנה איז משמע אז לענין מכשירי אוכל נפש איז יום טוב דומה צו שבת אז ס'איז אסור. אז ס'איז אסור. זאגט די גמרא מתניתין דלא כרבי יהודה, אויב אזוי קומט אויס די משנה גייט נישט ווי רבי יהודה, ווייל דער מושג צו מכשירי אוכל נפש איז מותר אין יום טוב אדער נישט איז א מחלוקת, דתניא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא אין בין יום טוב לשבת אלא אוכל נפש, דאס מיינט די תנא קמא לערנט אז מכשירי אוכל נפש איז נישט מותר ביום טוב, רבי יהודה מתיר אף מכשירי אוכל נפש, איז אז אונזער משנה האלט אז מכשירי אוכל נפש איז אסור, האלט ער ווי די תנא קמא און נישט ווי רבי יהודה. מאי טעמא דתנא קמא? פארוואס איז מכשיר אוכל נפש אסור? אמר קרא הוא, ס'איז דאס איז די פסוק וואס עס שטייט אז ס'איז דא א היתר פון אוכל נפש, שטייט אך אשר יאכל אוכל נפש הוא לבדו יעשה לכם, הוא איז א מיעוט, איז הוא איז מותר, אוכל נפש אליין איז מותר ולא מכשיריו, צוגרייטן דעם כלי צו מאכן אוכל נפש איז נישט געזאגט געווארן אז ס'איז מותר. ורבי יהודה ווי האט ער געלערנט אז ס'איז נתרבה געווארן מכשיר אוכל נפש להיתר? רבי יהודה האט געזאגט לכם, שטייט אין יענע פסוק יעשה לכם, לכם איז א ריבוי, לכם לכל צרכיכם, וואס דאס מיינט אז יעדע אופן ווי אזוי דו קענסט צוגרייטן עפעס צו עסן, אז הגם אז ס'איז נאכנישט די עסן אליין, איז אויך מותר. פרעגט די גמרא, קומט אויס לויט רבי יהודה דא א ריבוי און לויט תנא קמא דא א מיעוט, וואס טוט יעדער איינער מיט די אנדערענס לימוד, ואידך נמי תנא קמא הכתיב לכם, ענטפערט די גמרא, יענע שיטה די תנא קמא לערנט אז לכם איז גאר א מיעוט, לכם קומט צו זאגן דווקא פאר כלל ישראל איז מותר, לכם ולא לעובדי כוכבים, לכם ולא לכלבים, טאר נישט צוגרייטן עסן פאר א גוי, טאר נישט צוגרייטן עסן פאר בעלי חיים, די היתר פון אוכל נפש איז נאר געזאגט געווארן פאר א איד, וואס פאר אים איז דא א היתר, פאר עובדי כוכבים און כלבים איז נישט דא. ואידך נמי, רבי יהודה וואס טוט ער מיט די מיעוט הכתיב הוא? ענטפערט די גמרא כתיב הוא וכתיב לכם, אין הכי נמי זאגט רבי יהודה, ס'איז דא א מיעוט און ס'איז דא א ריבוי, זאג איך פון דעם כמה מכשירים שאפשר לעשותם ערב יום טוב, כמה מכשירים שאי אפשר לעשותם ערב יום טוב, דאס מיינט, אויב דער סכין איז נפגם געווארן פאר יום טוב און דו האסט עס געקענט מתקן זיין פארדעם איז רבי יהודה מודה אז ס'איז אסור. די זעלבע זאך א תנור וואס מען דארף עס מתקן זיין, די גאנצע היתר פון מכשירי אוכל נפש לויט רבי יהודה איז נאר אז ס'איז נפגם געווארן און קאליע געווארן ביום טוב, דעמאלט איז דא א היתר מען זאל עס מתקן זיין, איז רבי יהודה'ס היתר פון מכשירי אוכל נפש איז מוגבל. קומט אויס לסיכום, אז רבי יהודה האלט אז מכשירי אוכל נפש איז תלוי צו ס'איז אפשר לעשותם מערב יום טוב, צו ס'איז אי אפשר לעשותם מערב יום טוב. יעצט די פשטות איז אז מען פסק'נט אזוי ווי רבי יהודה, קומט אויס אז מכשירי אוכל נפש איז דא א חילוק ווי מען האט יעצט געזאגט. וואס איז מיט אוכל נפש אליין? איז די גלאטע מהלך פון די גמרא זעט אויס אז אוכל נפש איז מותר לכולי עלמא און ס'איז נישט דא קיין חילוק צו אפשר לעשותם ערב יום טוב אדער נישט, ווייל דער שפאלט זאגט די גמרא נאר אין מכשירי אוכל נפש. אבער ס'איז דא אנדערע גמרות אין שס וואס איז משמע אז ביי אוכל נפש אליין איז דא א חילוק און קען זיין אויב מ'האט עס געקענט טון פון פאר יום טוב איז אסור אפילו ס'איז נישט מכשיר את אוכל נפש אליין, תוס' דא איז דאס מעורר און תוס' זאגט אז אין הכי נמי אוכל נפש איז אויך לפעמים אסור. ס'איז א גרויסע מחלוקת ראשונים דער ענין, עד כדי כך אז ביז די שולחן ערוך איז דאס אין סימן תצ"ה אין הלכות יום טוב, די מחבר אין שולחן ערוך לערנט אז ס'איז נישט דא קיין נפקא מינה און אלעמאל איז מותר אוכל נפש, די רמ"א זאגט אז מ'זאל מחמיר זיין און דברים שהיה אפשר לעשותם מערב יום טוב, איז הגם עס איז אוכל נפש אליין קען זיין אז ס'איז אסור, קען זיין נאר מיט א שינוי מעג מען עס מאכן, און די פוסקים זאגן אז מ'דארף מחמיר זיין אזוי ווי די רמ"א. זאגט די הייליגע משנה, נאך א ענין וואס איז דא אין בין, אין בין שבת ליום הכיפורים, אלא שזה זדונו בידי אדם וזה זדונו בכרת, איז דא אויך, אוודאי איז דא נאך חילוקים צווישן שבת און יום כיפור, די עצם זאך אז יום כיפור דארף מען פאסטן און שבת דארף מען נישט פאסטן, נאר דא רעדט די משנה לגבי דעם חומר פון די מלאכה, איינער וואס האט מחלל געווען שבת און איינער וואס האט מחלל געווען יום כיפור, איז שבת איז מער חמור וויבאלד אז ס'איז זדונו בידי אדם, שבת אויב ס'איז דא עדים והתראה וועט זיין סקילה, און יום כיפור קען נישט זיין א עונש בידי אדם נאר עונש בידי שמים וואס דאס מיינט כרת, ס'איז דא א מושג פון מיתה בידי שמים, ס'איז נישט די זעלבע זאך, יום כיפור איז דא הכרת תכרת א בפירוש'ע פסוק. ס'איז וויכטיג צו מעיר זיין, שבת איז אויך דא די מושג פון כרת, אין די משנה אנהויב מסכת כריתות, ס'ווערט אויסגערעכנט 36 כריתות, שטייט דארטן המחלל את השבת. אבער שבת אויב ס'איז זיין עדים והתראה קען מען האבן אויך מיתה בידי אדם, און דאס איז די חידוש פון אונזער משנה, אז ס'קען זיין מיתה בידי אדם בשבת, און ביום כיפור אפילו ס'איז זיין עדים והתראה וועט ווייטער זיין די עונש נאר בידי שמים. זאגט די גמרא, הא לענין תשלומים זה וזה שווים, די משמעות פון די משנה איז אז לגבי תשלומים איז נישט דא קיין חילוק שבת מיט יום כיפור, ווי קומט אריין דא די ענין פון תשלומים? דאס מיינט די מושג פון קים ליה בדרבה מיניה, מיר ווייסן אז א מענטש וואס בשעת מעשה וואס ער איז געווארן מחויב במיתה איז ער אויך געווארן מחויב בממון, האט די תורה געזאגט קים ליה בדרבה מיניה, ער קען נתכפר ווערן, ער קען פטור ווערן מיט דעם גרעסערן עונש, און ער דארף נישט האבן דעם קלענערן עונש פון די תשלומים, נאר די גרעסערע עונש. דאס איז די מושג פון קים ליה בדרבה מיניה, למשל, די דוגמא איז, איינער וואס האט אנגעצונדן יענעמ'ס גדיש בשבת, קומט אויס אז ער דארף צאלן יענעם פאר דעם גדיש די תבואה וואס ער האט מזיק געווען, און בד בבד בשעת מעשה האט ער עובר געווען אויף הבערה, וואס דאס איז א אב מלאכה, איז ער וועט נישט דארפן צאלן, וויבאלד ער האט די מיתה וואס ער באקומט פאר דעם מבער זיין דעם גדיש, דאס פטר'ט פון תשלומים. אפילו ווען ס'איז בשוגג איז דא תנא דבי חזקיה אז אפילו ער באקומט נישט מיתה בפועל, אף על פי כן וועט ער ווערן פטור פון די תשלומים ווייל ער איז נתחייב געווארן אז ער האט געטון א עבירה וואס קען האבן מיתה. איז אונזער גמרא איז דן צו יום כיפור איז דא דער מושג, כלומר איינער וואס האט עובר געווען א מלאכה ביום כיפור, וואס די מלאכה איז מחייב מיתה בידי שמים, די מיתה פון כרת, און בשעת מעשה איז ער געווארן מחויב תשלומי ממון, לאמיר נעמען די זעלבע דוגמא, המבעיר גדיש של חברו, איז דא איז די שאלה איז צו מיתה בידי שמים צו כרת פטר'ט אויך פון תשלומים, צו די פרשה פון קים ליה בדרבה מיניה איז נאר געזאגט געווארן אז מיתה בידי אדם קען פטר'ן פון תשלומים. זאגט די גמרא, אויב ס'שטייט אין אונזער משנה אין בין, און מ'רעדט וועגן דעם חומר וועגן די עונש וואס ס'קומט אויף איינער וואס איז מחלל, און ס'שטייט אז ס'איז נישט דא קיין נפקא מינה נאר צו דאס איז בידי אדם צו דאס איז בידי שמים, איז משמע אז כלפי דעם מושג אז אויב בשעת מעשה איז ער אויך געווארן מחויב ממון ווערט ער פטור פון דעם ממון, שבת איז דאך זיכער אז ער ווערט פטור, איז יום כיפור וועט זיין די זעלבע הלכה, דאס מיינט אז כרת קען אויך פטר'ן פון ממון. זאגט דאך די גמרא, לענין תשלומין זה וזה שווים מיינט עס כרת פשטות פון ממון, מני מתניתין ר' נחוניא בן הקנה היא, נישט אלע האלטן אזוי, נאר ר' נחוניא בן הקנה האלט אז כרת פטר'ט פון תשלומים, דתניא ר' נחוניא בן הקנה היה עושה את יום הכיפורים כשבת לתשלומים, אז מה שבת מתחייב בנפשו און יענע סארט מתחייב בנפשו איז הוא פטור מן התשלומים, אף יום הכיפורים האט אויך דעם כח אז מתחייב בנפשו ופטור מן התשלומים. די פלאץ פון דעם איז אין מסכת כתובות אין אלו נהרות, די דריטע פרק רעדט מען ארום בהרחבה וועגן דער ר' נחוניא בן הקנה, און דארטן איז משמע אז ס'איז א שיטה יחידאה, ס'איז אפילו דא א אמורא דארטן וואס דריקט זיך אויס אז ס'איז נישט דא מער וואס האלטן, אבער דא איז דא א משנה וואס שטייט א סתם משנה אזוי ווי ר' נחוניא בן הקנה, און די אחרונים רעדן וועגן דעם אז ווי קען זיין אז ס'איז דא דארטן א רב חסדא וואס לערנט אז קיינער האלט נישט ווי ר' נחוניא בן הקנה, די גלאטע משנה לערנט אזוי ווי ר' נחוניא בן הקנה. יעצט גייט די גמרא ברענגען א משנה וואס מען דארף מקדים זיין, ס'איז א משנה לגבי די זאכן וואס האבן כרת, מען האט ארום גערעדט אין מסכת מלקות דעם ענין, די רוב תנאים האלטן אז יעדע עבירה וואס האט כרת איז אויך דא א חיוב מלקות, חוץ פון די כרת איז אויך דא מלקות, די ענין פון דעם איז ווייל מלקות איז יעדע מאל די תורה זאגט מען טאר נישט טון א זאך איז דא מלקות. לא תעשה, עס דארף נישט שטיין אז ס'איז דא מלקות, מ'לערנט ארויס איין מאל אויף אלעמאל, אז ווען ס'שטייט א לאו א לשון פון מ'טאר עס נישט טון, איז גלייך דא מלקות. חוץ ווען די תורה האט אויסגערעדט מיתה בידי שמים, מיתה בידי אדם, למשל אז די תורה זאגט אז מ'טון כך וכך איז דא סקילה, דעמאלס איז די תורה מחדש אז ניין, די לאו איז נישט דא די פשוט'ע עונש פון מלקות, ביי די לאו איז דא די עונש פון סקילה, אדער שריפה, אדער הרג און אזוי ווייטער. אבער ביי כרת איז דעם חידוש אז ווען די תורה זאגט אז ס'איז דא כרת אויף דעם זאך, מיינט דאס נישט אז ס'איז נאר דא כרת און נישט קיין מלקות, נאר רוב תנאים לערנען אז ס'וועט ווייטער זיין מלקות, ס'וועט זיין מלקות און ס'וועט זיין כרת, ביידע זאכן דארף מען האבן. די סיבה פארוואס ס'איז טאקע אזוי איז שטייט אין מסכת מלקות דף י"ג, די ווארט איז ווייל די ווען ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז וויכטיג פאר די המשך פון די גמרא אויך, ס'איז דא אזהרה און ס'איז דא עונש. אזהרה מיינט אז די תורה זאגט טו נישט כך וכך, דאס אליין אז די תורה זאגט אז דער וואס וועט עס טון וועט באקומען דעם עונש, דאס הייסט נאכנישט קיין אזהרה. היינטיגע צייטן איז דא א מושג, למשל, איינער איז ווי ס'שטייט א איינער לייגט א גרויסע צעטל אז דער וואס וועט וועט אוועק לייגן זיין מאשין דא, ווער עס וועט חונה זיין זיין רכב דא, וועט מען וועט עס אוועק טראגן פון דא, מען וועט עס וועט עס מאכן דארטן א לאך אין די אין די אין די רעדער צו וואס. דאס הייסט נישט קיין אזהרה, דאס מיינט נאר זאלסטו וויסן, אויב וועסט טון אזוי, וועט זיין כך וכך. ווען די תורה זאגט דער וואס טוט דאס איז דא סקילה, ס'איז נאכנישט גענוג אז ס'זאל הייסן א אזהרה, וואלט ער נאכנישט געקענט האבן מיתה, ווייל די כלל איז אז אין עונשין אלא אם כן מזהירין. איז כדי אז ער זאל טאקע קענען באקומען דעם עונש, דארף חוץ פון דעם זיין א לשון אין די תורה לא תעשה כך וכך, א לשון וואס ס'קען זיך פארטייטשן אלס א לאו, וואס דעמאלט איז געווען א אזהרה, דעמאלט קען מען געבן דעם מענטש די מיתה. די כלל איז אבער נאר געזאגט געווארן ביי מיתת בית דין ביי מיתה אויף די וועלט, אבער מיתה בידי שמים, כרת, דארף נישט האבן קיין לאו, אז די תורה זאגט ס'וועט זיין כרת, דארף נישט פארדעם זיין א לשון פון א לאו, ווייל די תורה, די אייבישטער, די שמים קען עס געבן אפילו אן א אזהרה, דעם כלל פון אין עונשין אלא אם כן מזהירין איז נאר געזאגט געווארן בידי אדם, מיתה בידי אדם קען נישט קומען נאר אויב ס'איז דא א אזהרה. קומט אויס אז יעדע מאל אז די תורה האט זיך אויסגעדריקט מען זאל נישט טון אזוי און אזוי, און חוץ פון דעם שטייט אין די תורה כרת, איז דא איבעריג דעם אזהרה, ווייל מען וואלט געקענט געבן דעם כרת אפילו אן א אזהרה, קומט די אזהרה צו זאגן אזוי ווי יעדע אזהרה אין די תורה, אז אויב אז עס שטייט לאו איז דא אויף דעם מלקות, און אז עס שטייט אויך כרת איז דא מלקות מיט כרת. דאס איז די שיטה פון רוב תנאים. קומט יעצט די משנה, תנן התם. מיר האבן געלערנט אין די משנה אז ס'איז דא אין מכות, סוף מסכת מכות, כל חייבי כריתות שלקו נפטרו מידי כריתתן. אויב למעשה ס'איז געווען אזהרה און מיטן בית דין איז געקומען און בית דין האט זיי געגעבן די מלקות, איז א חידוש, די מלקות נעמט אוועק דעם עונש פון כרת. איז במידת מה, ס'הייסט אויב ס'האט נישט געווען קיין מלקות משום מה וועט זיין די כרת, אבער אויב ס'גייט כדת וכדין איז שייך צו אויסמעקן דעם גאנצן כרת על ידי געבן די מלקות, און דאס וואלט געווען אזוי ווי די עיקר דין מען זאל געבן די מלקות און מיט דעם אויסמעקן דעם כרת, שנאמר ס'שטייט אין פסוק ונקלה אחיך לעיניך, די פסוק שטייט ביי מלקות אז ווען מ'גיט אים די קלעפ ווערט ער באקומט ער א געוואלדיגע בושה פון דעם, נקלה איז א לשון פון מ'איז אים מבייש, אבער מ'דרשנ'ט דאס די דרש אז ס'איז אויך א לשון פון מלקות, כיוון שלקה איז ער איז נתכפר געווארן הרי הוא כאחיך, ער איז אחיך איז א לשון פון ער האט שוין נישט די עבירה, ס'איז שוין אויסגעמעקט די עבירה, דברי ר' חנניה בן גמליאל. אמר רבי יוחנן חלוקין עליו חבריו ר' חנניה בן גמליאל, די חכמים דינגען זיך מיט רבי חנניה בן גמליאל, און אפילו איינער באקומט מלקות ווערט מען נישט פטור פון דעם כרת, אזוי האט רבי יוחנן געזאגט. אמר רבא, אמרי בי רב, אין ישיבה האט מען געזאגט די תלמידים פון רב, לכאורה תנינא, מיר האבן א בפירוש'ע משנה, שטייט אין ביום הכיפורים לשבת, אונזער משנה, אלא שזה זדונו בידי אדם וזה זדונו ביהא כרת. און לכאורה דא שטייט אז יום כיפור איז די איינציגסטע וועג צו באקומען די כפרה איז בידי שמים, אויף די וועלט איז מען נישט מעניש אויף עובר זיין אויף יום כיפור, ואם איתא, אויב ס'איז אמת וואס די וואס וואס די שיטה וואס איז דערמאנט געווארן אין די משנה, ר' חנניה בן גמליאל'ס שיטה אז יעדע מאל ס'איז דא כרת איז מיט מלקות קען מען מכפר זיין, איז אידי ואידי בידי אדם, וואס זאגט אונזער משנה דא אין מגילה אז יום כיפור איז בידי שמים און שבת איז בידי אדם, פארוואס זאגט מען אזוי? יום כיפור איז אויך בידי אדם, אוודאי ס'איז דא כרת אבער למעשה גיט מען מלקות און מיט די מלקות איז דאך דא אזהרה, יום כיפור איז דאך דא אזהרה חוץ פון דעם וואס שטייט כרת, איז אז ס'איז דא אזהרה און ס'איז דא כרת, גיט מען די מלקות און מיט די מלקות ווערט מען פטור פון דעם כרת, איז עס א פשוט'ע בידי אדם, איז שבת האט סקילה און יום כיפור ווערט מען פטור מיט מלקות. אויב ס'וועט נישט זיין קיין מלקות קען זיין כרת בסדר, אבער למעשה דארף מען געבן מלקות און מ'גיט די מלקות און מיט די מלקות ווערט מען ווערט מען פטור פון דעם כרת, איז יום כיפור פונקט בידי אדם אזוי ווי שבת. איז א ראיה אז חלוקין הוא וחבירו רבי חנניה בן גמליאל, איז א ראיה אז אונזער משנה זיכער האט געהאלטן אז די מלקות קען נישט אראפנעמען דעם כרת, און יום כיפור קען מען נאר נתכפר ווערן בידי שמים. זאגט די גמרא אמר רב נחמן ס'איז נישט קיין ראיה ווייל אונזער משנה קען גיין אויף מני רבי יצחק היא, רבי יצחק איז דא א תנא נישט א אמורא, רבי יצחק וואס דינגט זיך מיט די תנאים דאמר מלקות בחייבי כריתות ליכא, ער לערנט ס'איז בכלל נישט דא קיין מלקות ביי חייבי כריתות, דתניא, רבי יצחק אומר חייבי כריתות בכלל היו, חייבי כריתות זענען געווען בכלל פון אלע, וואס הייסט אז ס'איז דא. נישט אלעמאל שטייט בפירוש דעם כרת ביי די אלע עריות איז דא, אבער חייבי כריתות זענען געווען אין איין גרויסע כלל. די ווארט חייבי כריתות דא מיינט די עריות, דאס הייסט די עריות זענען געווען אין די כלל פון אלע חייבי כריתות, און ס'שטייט נישט ביי יעדע איינע פון זיי כרת, ולמה יצא שכרה באחותו, פארוואס פונקט ביי אחותו שטייט יא בפירוש ונכרתו, לדונה בכרת ולא במלקות. עס איז געקומען זאגן אז הגם אז ס'וואלט געווען א מקום לומר ביי אלע חייבי כריתות אז ס'דא מלקות, האט איינמאל די תורה מחדש געווען ביי אחותו ונכרתו, און דער ונכרתו דארטן קומט מען לערנען אז דער אפילו ס'איז געווען התראה מיט אלעס איז נאר דא כרת און ס'איז נישט דא קיין מלקות. יעצט דאס איז איין איין מאל וואס עס שטייט, און מיט דעם כלל פון דבר שהיה מן הכלל ויצא מן הכלל לא ללמד על עצמו יצא אלא ללמד הכלל כולו יצא, איז געקומען אחותו צו לערנען ביי אלע חייבי כריתות אז ס'איז נישט דא קיין מלקות און ס'איז נאר דא כרת. יעצט דאס איז רבי יצחק'ס ברייתא און דאס איז זיין שיטה, שיטה יחידאה, וואס ער האלט אז קיין איין חייבי כריתות איז נישט דא קיין מלקות און ס'לערנט זיך פון אחותו. איז די גמרא זאגט אז אונזער משנה גייט ווי רבי יצחק, איז לויט רבי יצחק איז אוודאי יום כיפור איז א איז א זאך וואס איז בידי שמים, ס'איז נישט דא בידי אדם, אבער לויט די אנדערע שיטות וואס זיי לערנען אז ס'איז דא מלקות מיט כרת, האלט טאקע קען זיין אז קען זיין אז מ'האלטן אלע ווי רבי חנניה בן גמליאל אז די מלקות וועט פטר'ן פון דעם כרת. ס'איז דער שיטה האלט אז ס'איז בכלל נישט דא קיין מלקות, אבער אויב ס'איז דא מלקות מיט כרת, איז די מלקות פטר'ט פון די כרת צו נישט, האבן מיר נישט קיין ראיה. קען אויב אזוי זיין אז ס'איז נישט דא קיין שיטה וואס דינגט זיך מיט רבי חנניה בן גמליאל. רב אשי אמר, אפילו תימא רבנן, ס'קען זיין אונזער משנה גייט ווי רבנן און ס'איז דא מלקות, און די מלקות נעמט צו פון דעם כרת, אבער די משנה מיינט צו זאגן זה איכא זדונו בידי אדם וזה איכא זדונו ביהא כרת. עס מיינט אפילו אויב מלקות קען פטר'ן פון כרת, מיינט עס נאכנישט אז דאס איז די עיקר עונש, די עיקר עונש, דעם חמור'דיגן עונש איז כרת, און דאס מיינט אונזער משנה צו זאגן אז די עיקר עונש פון יום כיפור איז כרת, ולכן רעכנט זיך אויס אז ס'איז זדונו בידי שמים. מיר גייען אריבער דף ח' עמוד א', זאגט די משנה נאך א הלכה וואס ס'פאסט אויף דעם איין ביין, דא גייען מיר אריבער צו מסכת נדרים, איינער וואס האט געמאכט א נדר ער זאל נישט הנאה האבן פון זיין חבר, איז ס'דא אמאל ער קען זאגן א לשון פון א נדר נישט צו הנאה האבן קיין שום סוג הנאה, און ס'דא אמאל וואס א מענטש קען זאגן א לשון פון א נדר אז ער מאכט א נדר ער זאל נישט האבן הנאה, הנאות וואס איז הנאות פון מאכל, עסנדיגע סארט הנאות. איז נארמאל וואלט א מענטש געזאגט אז אויב א מענטש מאכט א נדר נישט צו האבן קיין שום סוג הנאה, איז ער אסאך אסאך מער מוגבל ווי א מענטש וואס האט געמאכט א נדר נישט צו הנאה האבן פון פון א מאכל, ווייל דעמאלט פשט איז איך טאר נישט הנאה האבן פון יענעם, עסן פון יענעם, אבער אלע אנדערע סארטן הנאות מעג איך האבן פון יענעם. איז די משנה מיר מחדש אז ניין, אין בין המודר הנאה מחבירו, ס'איז נישט דא קיין חילוק איינער וואס האט געמאכט א נדר נישט צו האבן קיין שום סוג הנאה, למודר ממנו מאכל,. דאס מיינט צו איינער וואס האט געמאכט, ער האט זיך גע'אסר'ט הנאה האבן הנאות המביאות לידי מאכל, די איינציגסטע חילוק וואס איז דא איז אלא דריסת הרגל, דאס מיינט אז ער טאר נישט אריינגיין ביי יענעם אין שטוב, וואס די מודי הנאה, אלע סארטן הנאה טאר נישט, און די מודים מן המאכל מעג יא, וכלים שאין בהם שאין עושין בהם אוכל נפש, און צו לייען פון יענעם זאכן וואס האט נישט קיין אוכל נפש, לאמיר זאגן א בגד אדער א ספר, איז דא איז אויך די חילוק אז איינער וואס האט געמאכט א נדר נישט צו האבן קיין שום סוג הנאה, טאר עס נישט נעמען פון אים, ער טאר עס נישט לייען ווייל ער האט א הנאה, עפעס א הנאה, און א מודה ממנו מאכל מעג, וויבאלד אז די הנאה ברענגט נישט לידי מאכל. וואס איז בעצם די נקודה וואס די משנה איז אונז מחדש? אז אלע אנדערע זאכן, אויב דער מענטש וואס וועט לייען פון יענעם וועט הנאה האבן עפעס פון יענעם, און ער וועט מרוויח זיין געלט פון יענעם, אויב ער איז מרוויח א פרוטה איז ער אסור, אפילו אויב ער האט געזאגט אז ער וויל נאר זיך זיך אסר'ן נדר המביא הנאה המביא לידי מאכל, ווייל אויב א מענטש איז מרוויח א פרוטה, זאגן מיר אז די פרוטה קען גיין צו קויפן עסן, האט ער הנאה געהאט א הנאה וואס איז מביא לידי מאכל, איז דאס איז אויך אסור, איז כדי אז ער זאל זיין מותר צו הנאה האבן דארף ער נישט מרוויח זיין קיין שום געלט, יעצט ער טאר אויך נישט הנאה האבן, ער טאר נישט נעמען א כלי וואס מיט דעם קען מען צוגרייטן עסן, אפילו ער איז נישט מרוויח קיין שום געלט, וויבאלד אז דער כלי וועט אים ברענגען בעסער עסן, ער האט נישט געהאט די וועג צו צוגרייטן די עסן אן דעם כלי. קומט אויס אז די איינציגסטע חילוק וואס איז דא איז אז ער דרייט זיך ביי יענעם איז ער נישט מרוויח קיין געלט, האט סתם א הנאה וואס האט נישט צו טון מיט עסן, און די זעלבע זאך אויב ער לייט פון יענעם א כלי וואס איז נישט קשור צו עסן בכלל, און ער האט נישט מרוויח געווען געלט מיט דעם, איז די הלכה איז אז ער איז מותר, דאס הייסט אז דער וואס איז מודה מן המאכל איז מותר, אבער אלע אנדערע אופנים טאר ער נישט האבן קיין שום הנאה פון יענעם וואס ער איז מרוויח געלט ווייל מיט די געלט קען מען קויפן עסן. יעצט רש"י און תוס' לייגן גלייך צו אז אויב מען פארלייט ספרים אדער בגדים פאר געלט אין די שטאט, למשל ס'קאסט פינף שקל, צען שקל אין די שטאט, איז די אזויפיל געלט נעמט מען אויף דעם, וועט מען נישט טארן הנאה האבן אפילו כלים שאין בהן שאין עושין בהם אוכל נפש, וויבאלד ער האט מרוויח געווען א געלט, און ער איז מרוויח געלט, מיט די געלט וואלט קען ער גיין קויפן עסן, ער איז אסור אויף אלעמען, נאר במקום שאין משכירים ער האט געהאט סתם א הנאה, ווייל ער קען עס באקומען בחינם, דא דא האט עס נישט קיין ווערד געלט, איז דעמאלטס איז געזאגט געווארן די משנה, זאגט די גמרא הא לענין כלים שעושים בהם אוכל נפש זה וזה שווים, דאס איז פשוט אז כלים שעושים בהם אוכל נפש, וואס מ'האט פריער געזאגט מ'גרייט צו מיט דעם עסן, איז אפילו אין א פלאץ וואס איז נישט ווערט קיין געלט, און מ'נעמט נישט קיין געלט אויף דעם איז עס אויך אסור, ווייל סוף כל סוף האט ער מיט דעם צוגעגרייט זיין מאכל. און די משנה, די גמרא זאגט ווייטער דריסת הרגל איז די אנדערע זאך, זאגט די גמרא הא לא קפדי אינשי, די גמרא פרעגט, פארוואס איז דריסת הרגל בכלל אסור? לכאורה קיינער נישט מקפיד אויף דעם, איז אפילו איינער וואס איז מודר הנאה לגמרי פון יענעם זאל זיין מותר. אמר רבא הא מני רבי אליעזר דאמר ויתור אסור במודר הנאה, דאס מיינט א זאך וואס מענטשן זענען מוותר, וואס א נארמאלע מענטש איז דאס מוותר פאר זיין חבר, איז הלכה איז אז ס'איז אסור במודר הנאה, איז ולכן איינער וואס איז אסור בהנאה לגמרי פון יענעם טאר אפילו נישט מאכן דריסת הרגל. זאגט די משנה, אין בין נדרים לנדבות, אלא שהנדרים חייב באחריותן ונדבות אינו חייב באחריותן. איינער וואס האט זיך אונטערגענומען א נדר צו ברענגען צו די בית המקדש א קרבן בלשון של נדר, איז ער חייב באחריות אויב ס'איז געשטארבן אדער גע'גנב'עט געווארן, דארף ער ברענגען א אנדערע. איינער וואס האט געמאכט א בלשון נדבה, איז ער נישט חייב באחריות, מיר זעען אין די גמרא מער. זאגט די גמרא הא לענין בל תאחר זה וזה שווים, איינער וואס האט צוגעזאגט א קרבן און ער דארף עס ברענגען וואס גיכער, די תורה זאגט ער זאל נישט פארשפעטיגן, און ס'איז דא די אלע שיטות אין מסכת ראש השנה, צו נאך דריי ימים טובים כסדרן און נישט כסדרן, אבער נאכדעם וואס ס'גייט אריבער אפאר ימים טובים לכולי עלמא איז מען עובר בל תאחר, איז דאס איז געזאגט געווארן אויך ביי א נדבה, הגם אז די לשון פון די תורה בפירוש איז נדר, אבער מ'לערנט ארויס נדר פון נדבה, ס'איז דא א לימוד, איז ביי נדבה איז אויך דא בל תאחר. יעצט איז די גמרא מסביר דעם חילוק צווישן א נדר מיט א נדבה. תנן התם, מיר האבן געלערנט איזהו נדר, האומר הרי עלי עולה. איזוהי נדבה, האומר הרי זו עולה. איז ווען דו האסט געזאגט הרי זו, האסטו נאר זיך אונטערגענומען די, איז אז די איז געשטארבן ביסטו נישט מחויב. האסט געזאגט הרי עלי, האסטו זיך אונטערגענומען צו ברענגען, איז אפילו נישט די איז א צווייטע. ומה בין נדרים לנדבות? נדרים מתו או נגנבו או אבדו חייב באחריותן, נדבות איז מתו או נגנבו או אבדו אינו חייב באחריותן, מנא הני מילי דתנו רבנן ונרצה לו לכפר עליו, און די גמרא דרשנט דעם לשון פון עליו ר' שמעון אומר, ער גייט דרש'נען דעם עליו, את שעליו חייב באחריותו, דעם סוג קבלה וואס ער האט זיך אונטערגענומען א זאך אויף אים, וואס ס'ליגט אויף אים א חיוב, אזא סארט קבלה איז ער שפעטער חייב באחריות, ואת שאינו עליו אינו חייב באחריותו. אזוי לערנט מען פון ונרצה לו לכפר עליו. פארוואס מיינט דעם ווארט עליו מאי משמע אמר רב יצחק בר אבדימי כיוון דאמר עלי כמאן דטעין אכתפיה דמי, אז ער זאגט דעם ווארט עלי האט ער עס אזוי ווי געלייגט אויף זיין פלייצע אז ער האט א קבלה ביז ס'קומט אן אין די בית המקדש מוז ער ברענגען און אז די איז געשטארבן דארף ער ברענגען א צווייטע. און דאס איז די סיבה פארוואס א נדר איז מען מחויב צו ברענגען אפילו א אנדערע אויב די איז געשטארבן. מה שאין כן ווען ער האט געזאגט נדבה האט ער נישט גענומען א זאך אויף זיין פלייצע, ער האט געוויזן אויף א בהמה דאס זאל ווערן געברענגט, און ער ער נעמט זיך אונטער דאס צו ברענגען, אויב דאס איז שוין נישט דא, איז ער נישט מחויב זיך אונטערצונעמען א אנדערע. ס'דא אסאך רייד ארום דעם אז דא איז דא א מנא הני מילי אויף דעם, לכאורה וואס דארף מען א פסוק, ס'איז א דבר פשוט אז אויב ער האט געזאגט עלי איז דאס איז געווען זיין נדר, אז ער האט געזאגט זו איז דאס איז געווען זיין נדר, מ'דארף עפעס א לימוד פון ונרצה לו לכפר עליו? יא, דער בריסקער רב איז דא וועגן דעם דא אסאך רייד וועגן דעם, זאגט די משנה, אין בין זב הרואה שתי ראיות לרואה שלש אלא קרבן. ס'איז נישט דא קיין חילוק צווישן א זב וואס האט געזען צוויי ראיות צו איינער וואס האט געזען דריי, דאס מיינט לגבי די חומר הטומאה און לגבי די וועג ווי אזוי זיי זענען זיך מטהר זענען זיי די זעלבע, די איינציגסטע חילוק איז אז איינער וואס האט געזען דריי דארף ברענגען א קרבן. רש"י רעדט אויס אז ווען מ'רעדט וועגן א זב איז די הלכה איז אז סיי אויב ער האט עס געזען צוויי ראיות אין איין טאג, סיי ער האט געזען צוויי ימים רצופים, די זעלבע זאך ווען מען רעדט וועגן איינער וואס האט געזען דריי ראיות, איז ס'איז נישט משנה צו ס'איז אין איין טאג, צו ס'איז אין דריי טעג, אדער צוויי אין איין טאג און איינע מארגן, די הלכות פון זב איז נישט תלוי דווקא אין טעג, ס'איז תלוי אין ראיות. איז איינער וואס האט די משנה איז נישט מקדים, מיר וועלן אפשר מקדים זיין, איינער וואס האט נאר געזען איין ראיה, דעמאלט ווערט ער א בעל קרי, ער טובל'ט זיך און ער ווערט גלייך טהור, ס'איז נישט דא קיין ספירת שבעה נקיים, הערב שמש, אבער ס'איז נישט דא קיין ספירה וואס ער דארף ציילן טעג, איז מען רעדט נישט וועגן איינער וואס האט געזען איין ראיה ווייל ער הייסט נישט בכלל א זב, מה שאין כן איינער וואס האט געזען צוויי ראיות איינע נאך די צווייטע, ווי מיר האבן יעצט אויסגערעדט אדער אין איין טאג אדער אין צוויי טעג ס'איז נישט משנה, איז ער ווערט שוין א זב. איז ווען מ'האט געזען דריי ראיות ווערט מען נישט א ערגערע זב נאר בקשר אז מ'גייט דארפן עכט האבן א קרבן, אבער לגבי די חומר איז די זעלבע, ווי די גמרא זאגט הא לענין משכב ומושב, דאס אז בשעת מ'האט געזען צוויי ראיות איז די זעלבע אזוי ווי מ'האט געזען דריי, אז מ'ווערט א זב און מ'איז זייער שטארק טמא, מ'קען מטמא זיין אנדערע זאכן על ידי וואס מ'האט זיך אוועקגעזעצט אויף דעם, אפילו מ'האט נישט אנגערירט דעם זאך, אבער די כובד די כובד המשקל פון דעם זב איז געווען אויף דעם, אפילו ס'איז געווען עשר מצעות זו על גב זו, אז ער איז געזעצן אויף דעם ווערט יענע זאך א אב הטומאה, דאס איז טומאת מדרס, דאס איז משכב ומושב. און די זעלבע זאך ספירת שבעה, דאס אז איינער וואס האט געזען צוויי ראיות דארף אויך ציילן זיבן טעג צו ווערן טהור, זה וזה שווים. זאגט די גמרא מנא הני מילי, דתנו רבנן רב סימאי אומר מנה הכתוב שתיים וקרוי טמא, שלש וקרוי טמא, אין די לשון פון די פסוקים שטייט צוויי מאל די ווארט זב נאכדעם שטייט די ווארט טמא, נאכדעם נאכאמאל שטייט דריי מאל די ווארט זב און שטייט טמא, רש"י ברענגט איש כי יהיה זב מבשרו זובו נאכדעם שטייט טמא הוא, שלש וקרוי טמא איז נאכדעם שטייט וזאת תהיה טומאתו בזובו ראה בשרו את זובו או החתים בשרו מזובו שטייט דריי מאל די ווארט זובו און נאכדעם שטייט נאכאמאל איז די הלכה איז טומאת עס שטייט טמא טומאתו היא איז מען לערנט ארויס פון דעם הא כיצד מיר גייען צו גמרא שתיים לטומאה ושלש לקרבן צוויי ראיות ווערט ער שוין טמא מיט די אלע חומרות עס שטייט נאכאמאל אז אויב עס זענען דריי האט ער א נייע הלכה און די רבנן האבן עס געדרשנט לגבי קרבן און די גמרא וועט יעצט אויסבויען ווי מיר האבן געוואוסט אז דעם חילוק איז בעיקר לגבי קרבן. מען וועט זען אין די שקלא וטריא אז מען וועט עס טאקע טאקע דארפן אויסבויען, די עיקר לימוד וואס מיר זעען דא איז אז עס ווערט א חילוק צווישן איינער וואס האט געזען צוויי ראיות און איינער וואס האט געזען דריי, אבער דאס איז לגבי קרבן וועט מען שוין זען שפעטער בעסער. פרעגט די גמרא ואימא שתיים לטומאה ולא לקרבן, שלש לקרבן ולא לטומאה, איז ערשט פרעגט די גמרא, ערשטע איז ביי צוויי איז דא טומאה אן א קרבן, אפשר ביי דריי איז נישט דא קיין טומאה חמורה, אפשר איז ער נאר אזוי ווי א בעל קרי, א קרבן יא, אבער טומאה נישט. ס'איז זייער א אינטערסאנטע הוה אמינא, ס'איז די גמרא זאגט נישט אנדערש לגבי די ענין פון קרבן, די גמרא אין דעם הוה אמינא האלט ווייטער אז ביי צוויי זאל נישט זיין א קרבן ביי דריי זאל יא זיין א קרבן, אבער די גמרא זאגט אפשר ביי דריי זאל נאר זיין א קרבן און די אלע חומרות פון טומאה זאל נישט זיין, נאר א קרבן, דאס דאס איז די גאנצע ווארט פון איינער וואס האט דריי. זאגט גלייך די גמרא דאס קען נישט זיין, אמרת עד שלא ראה שלש ראה שתיים, נאך פאר ער האט געזען דריי האט ער דאך שוין געזען צוויי ראיות און דאס האט ארויפגעברענגט די חומרי טומאה אויף אים, איז וואס ער האט געהאט ביי צוויי איז ער ממשיך צו האבן אז ער האט געזען נאך א ראיה, איז מיר קענען זאגן אז ס'איז ניתוסף זאכן, אבער מיר קענען נישט זאגן ווייל ער האט געזען דריי ראיות זאל עפעס די טומאה אראפפליען דאס האט נישט קיין סברה. איז ווייטער די גמרא דן, ואימא שתיים לקרבן ולא לטומאה, שלש אף לטומאה. לאמיר זאגן אין הכי נמי ביי דריי ווערט ניתוסף מער דינים, אבער אנשטאט זאגן דעם קרבן ווערט ניתוסף זאל מען זאגן אז אפילו צוויי ראיות איז שוין דא א קרבן, אבער די חומרות פון טומאה איז נישט דא, און ביי דריי ווערט ניתוסף די עניינים פון טומאה. זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, דתניא וכיפר עליו הכל לפני ה' מזובו, און די מ' פון מזובו איז א מיעוט צו זאגן מקצת זבין מביאים קרבן ומקצת זבין אין מביאים קרבן. איז וויבאלד עס שטייט אז נישט אלע ברענגען א קרבן, קען מען נישט לערנען דעם הוה אמינא אז אלע ברענגען א קרבן אפילו ביי צוויי ראיות, און די חילוק איז נאר לגבי די חומרא פון טומאה, דו זעסט דאך אז נאר מקצת מביאים קרבן, איז הא כיצד ראה שלש מביא, ברענגט ער, שתיים אינו מביא. פרעגט די גמרא ווייטער, או אינו אלא ראה ב' מביא ראה שלש אינו מביא, אפשר וועלן מיר זאגן פארקערט, איינער וואס האט געזען צוויי ברענגט א קרבן, איינער וואס האט געזען דריי ברענגט שוין נישט קיין קרבן, ס'פאלט אראפ דעם דין פון קרבן, איז דא דער הוה אמינא איז דומה צו די פריערדיגע הוה אמינא, אז אזוי ווי פריער איז געווען א אינטערסאנטע הוה אמינא אז אפשר די דיני טומאה זאל אראפפאלן פונעם קרבן זאל בלייבן אבער די דיני טומאה זאל ווערן ווינציגער ביי דריי, און מ'האט געזאגט אז ס'קען נישט זיין, איז דא אויך די גמרא איז דן ס'דא א חילוק איינער ברענגט א קרבן איינער ברענגט נישט קיין קרבן, אבער ווער האט דיר געזאגט אז דאס איז לגבי די דריי ראיות, אפשר ביי צוויי ראיות ברענגט מען א קרבן ביי דריי נישט, זאגט גלייך די גמרא אמרת עד שלא ראה שלש ראה שתיים, איז נישט מסתבר אז ס'זאל אראפפאלן דעם חיוב קרבן ווייל ער האט געזען נאך א ראיה, מוז זיין אז ס'ווערט נאר ניתוסף זאכן, זאגט מען צוויי ברענגט נאכנישט קיין קרבן און ביי דריי יא. איז די גמרא האט באמת געברענגט דא צוויי פסוקים וואס צוזאמען בויט אויס די גמרא אז צוויי ברענגען נאכנישט קיין קרבן און די חומרות פון טומאה איז יא דא, און ביי דריי איז דא די חומרות פון טומאה און ס'איז דא א קרבן. אנהויב האט די גמרא געברענגט פון דעם וואס רב סימואי האט געלערנט פון מנה הכתוב שתיים וקרא טמא, שלש וקרא טמא, נאכדעם איז געשטאנען נאך א פסוק וכיפר עליו הכהן לפני ה' מזובו. ווייזט יעצט די גמרא אז ביידע לימודים איינער איז משלים די צווייטע, ואיצטריך דרב סימואי ואיצטריך מזובו. לימוד רב סימואי ווען די ערשטע לימוד אליין הוה אמינא כקושיין וואלט איך געזאגט אזוי ווי אונזער קשיא אז אין הכי נמי פון רב סימואי זעסטו אז ס'איז דא א חילוק פון איינער וואס האט געזען צוויי צו איינער וואס האט געזען דריי, אבער דו ווייסט נישט אז די ענין איז לגבי קרבן דעם חילוק, אפשר די חילוק לגבי די חומרות פון די טומאה, ווי מ'האט פריער געזאגט, איז דארף מען האבן קא משמע לן מזובו, וואס די ווארט מזובו שטייט ביי קרבן, וכיפר עליו הכהן לפני ה' מזובו, וואס איך זע אז ס'דא חילוקים ביי א קרבן אז אמאל יא און אמאל נישט. אבער פון מזובו אליין וואלט מען אויך נישט געקענט לערנען נאר דארטן, ווייל ואי מזובו לא ידענא כמה ראיות, איך וואלט נישט געוואוסט וויפיל ראיות, ווייל ביי מזובו שטייט נאר אמאל יא אמאל נישט, ס'האט עפעס מיט צוויי מיט דריי? דאס וואלט איך נישט געוואוסט. קא משמע לן דרב סימואי, פאר דעם דארף מען האבן דעם לימוד פון רב סימואי וואס לערנט אונז אז ס'איז די חילוק איז צוויי מיט דריי. איז איז דאס איז די דאס איז די דאס איז פשט אז איינער איז משלים די צווייטע. די ערשטע לימוד זאגט מיר ווען איז די חילוק, און די צווייטע לימוד זאגט מיר לגבי וואס איז דעם חילוק לגבי קרבן. זאגט די גמרא, והשתא דאמרת מזובו לדרשה, אז דו זאגסט אז ס'וואלט אז די די ווארט מזובו מיט א מ' איז אזא מיעוט אזא, און מ'לערנט מקצת זבין מביאים קרבן, איז די אנדערע מאלן וואס ס'שטייט אין די פרשה די ווארט מזובו דארף מען אויך דרש'נען. וכי יטהר הזב מזובו מאי דרשת ביה, וואס וועסטו דרש'נען פון די ווארט וואס עס שטייט אז א זב ווערט טהור פון זיין זיבה, און ער ציילט ז' נקיים שטייט אין יענע פסוק, וואס איז די מ' ממעט? זאגט די גמרא ההוא מיבעי ליה לכדתניא, יא דארטן איז אויך דא א לימוד פון דעם מ', ס'איז דא א ברייתא וואס אין די ברייתא דרש'נט מען אפאר לימודים און איינע פון זיי דרש'נט דעם מ' פון מזובו, אין די ברייתא שטייט אויף די פסוק שטייט וכי יטהר הזב, איז גלייך דרש'נט מען שוין פון דעם ווארט הזב לכשיפסוק מזובו, איז רש"י זאגט דער לימוד קומט אונז לערנען אז ער דארף זיך נישט טובל'ען פאר ער הייבט אן ז' נקיים, נאר ברגע וואס ער הערט אויף זען קען ער שוין גלייך ציילן. איז דאס איז וכי יטהר הזב, דאס הייסט ער זעט שוין נישט, איז קען ער שוין גלייך אנהויבן ציילן, וואס דאס לערנט מען ארויס פון די ווערטער וואס עס שטייט אנהויב דעם פסוק. ווייטער פון די ווארט מזובו לערנט מען ולא מזובו ונגעו, אז מען דארף נישט ווערן טמא פון צרעת כדי צו קענען אנהייבן ציילן ז' נקיים. אז איינער איז געווען א זב און א מצורע, איז ער וואלט געוואלט מיינען אז אז ער קען נישט אנהייבן ציילן ז' נקיים בשעת ער איז א מצורע ווייל ער איז דאך טמא מצד אחר, קומט די פסוק צו לערנען ניין, דו קענסט ווייטער פארן ז' נקיים די גאנצע זאך, און ער וועט בלייבן א מצורע און ער וועט נישט זיין קיין זב, און ער וועט האבן פון דעם עפעס, וויבאלד א זב האט נאך טומאות וואס מצורע האט נישט, ס'איז דא לטמא משכב ומושב וכלי חרס בהיסט, וואס דאס האט נישט קיין מצורע, איז ער קען במקביל, מצורע איז א מצורע אבער ער קען אראפנעמען די טומאת זב, דאס לערנט מען פון די ווארט מזובו, מען קען מזובו אראפנעמען יטהר הזב מזובו, מען דארף נישט אראפנעמען מצורע כדי צו קענען ווערן טהור פון דעם זיבה. ווייטער מזובו וספר, שטייט ווייטער אין די פסוק אז ער הייבט אן ציילן. לימד הזב בשתי ראיות שטעון ספירת שבעה, דעם דעם ווארט מי זובה לערנט ס'איז אזוי ווי א ריבוי, מי זובו וספר, אלע סארטן זבים קענען ציילן שבעה נקיים, נישט די ווארט קענען ציילן נאר דארפן ציילן שבעה נקיים, באלד וועלן מיר זען פארוואס ווי ס'איז משמע מי זובה נארמאל איז א מיעוט, אבער דא זאגט די גמרא ניין, מי זובה איז טאקע א לימוד, אבער דער מי זובה איז א מרבה אז אלע זבים דארפן ציילן ספירת שבעה נקיים, איינער וואס האט געזען איין ראיה נישט קיין זב ער איז א בעל קרי, אבער ס'מיינט בעיקר זב בעל שתי ראיות דארף אויך האבן ז' נקיים. לימד הזב בשתי ראיות שטעון ספירת שבעה, און די גמרא איז ממשיך, והלא דין הוא אם מטמאין משכב ומושב לא טעון ספירת שבעה, ס'איז די גמרא פרעגט ווער זאגט דארפסט האבן עפעס א מי זובה פאר דעם, פשטות קענסט עס לערנען ממילא, אויב ער איז טמא אזוי שטארק אזוי ווי זב בעל ג' ראיות, זעסט דאך אז ער איז מטמא משכב ומושב, לכאורה די תהליך פון די טהרה דארף אויך זיין אזוי אזוי ווי א איינער וואס איז זב בעל ג' ראיות, און וואס דארף מען האבן א מי זובה, דאס מיינט די גמרא דא צו פרעגן. דארף נישט קיין מי זובה צו לערנען דאס, אויב די חומרת הטומאה איז אזוי שטארק איז די תהליך ווי צו ווערן טהור דארף עס זיין אזוי שטארק. מיר גייען אריבער ח' עמוד ב', זאגט די גמרא ניין, ניין, מען דארף יא א פסוק אז ער דארף ז' נקיים, ווייל אן א פסוק וואלט איך געמיינט שומרת יום כנגד יום תוכיח, דאס מיינט א אישה וואס בתוך די אחד עשר יום בין נידה לנידה, ס'גייט א סדר ווען דם וואס זי זעט איז א נידה און ווען איז די דם רעכנט זיך אז ס'מאכט איר א זבה, ס'איז דא א גאנצע סדר, איז אויב זי האט געזען נאר איינע אדער נאר צוויי טעג, ווערט זי נישט קיין זבה גדולה, זי דארף נישט האבן קיין ז' נקיים, זי קען נאר איין טאג זיין ריין און גיין טובל'ן דאס איז דאס רופט זיך אן שומרת יום כנגד יום, אפילו אויב זי האט געזען צוויי טעג, ס'מיינט נישט כנגד יום, ס'מיינט שומרת יום, זי דארף נאר אויב איז זי נאר א זבה קטנה, איז קען אמאל זיין אז זי זאל מיט איין טאג ווערן טהור, יעצט ווען א זבה קטנה מיינט נישט אז זי איז נישט מטמא, זי איז מטמא משכב ומושב, זי איז אזוי ווי א זבה גדולה מצד דעם חומר הטומאה, די גאנצע חילוק איז נאר לגבי ווי לאנג דארף זי ציילן זי זאל קענען צוריק ווערן טהור. איז דאס איז די גרעסטע ראיה זאגט די גמרא שומרת יום כנגד יום תוכיח שמטמאה משכב ומושב ואינה טעונה ספירת שבעה, זי דארף נישט האבן קיין זיבן טעג צו ציילן, איז אויב אזוי ואף אתה אל תתמה על זה, איז די זעלבע זאך זב בעל שתי ראיות, קען זיין שאף על פי שמטמא משכב ומושב לא יהא טעון ספירת שבעה, איז מצד דעם סברא אליין וואלט ער אפשר נישט געדארפט ספירת שבעה נקיים, זאגט די גמרא דארף איך האבן דעם מי זובה, תלמוד לומר מי זובה וספר, אז וספר, דאס מיינט צו זאגן אז אפילו מקצת זובה וספר, אפילו איינער וואס האט נאר געזען צוויי ראיות דארף ציילן, לימד הזב בעל שתי ראיות שטעון ספירת שבעה. דאס איז די גמרא וואס איז די ברייתא וואס לערנט אונז, מען איז אנגעקומען צו די ברייתא אז מען האט געזאגט אז די מי זובה וואס עס שטייט ביי קרבן איז א לימוד אז נישט אלע ברענגען א קרבן, האט די גמרא געפרעגט, איז די אנדערע מי זובה'ס אין די פרשה, וואס לערנט מען פון דארט? האט די גמרא געזאגט, דעם אנדערע מי זובה קומט צו לערנען, אז אפילו איינער וואס האט נאר געזען צוויי ראיות, דארף אויך האבן ספירת שבעה. זאגט יעצט די גמרא אמר ליה רב פפא לאביי, מאי שנא האי מי זובה דמרבה ביה זב בעל שתי ראיות, די מי זובה וואס שטייט ביי ספירת שבעה נקיים האסטו גענוצט צו מרבה זיין אפילו איינער וואס האט נאר געזען אביסעלע דארף שוין האבן ספירת שבעה נקיים, ומאי שנא האי מי זובה ביי די קרבן האסטו געלערנט פונקט פארקערט, דו האסט געזאגט מקצת זבים מביאים קרבן, און דו האסט געזאגט דממעט ביה זב בעל שתי ראיות, דו וואלסט דאך געקענט לערנען אנדערש, למשל ביי קרבן וואלסטו געקענט לערנען פון די מי זובה אז אלע דארפן ברענגען א קרבן אפילו איינער וואס האט נאר געזען צוויי ראיות, מי זובה אפילו וואס איינער האט נאר געזען אביסל. און די זעלבע זאך אפשר ביי זיבן נקיים זאלסטו זאגן נאר מקצת ציילן זיבן נקיים ווייל שטייט א מ' וואס איז ממעט, וואס עפעס דארטן ביסטו ממעט און דא ביסטו מרבה. איז די גמרא זאגט בעצם אזוי איז די אחרונים זענען מסביר דארף מען לערנען בעצם אלעמאל מי זובה איז א סיבה למעט און דאס איז די סיבה וואס ביי קרבן האב איך געזאגט אז זב בעל שתי ראיות ברענגט נישט קיין קרבן דאס וואס איך האב דא ביי ספירת שבעה נקיים וואס גענוצט אויף א ריבוי איז א עקסטערע סיבה. אמר ליה אי סלקא דעתך אז די מי זובה פון ספירת שבעה נקיים האי למעוטי הוא, און צו קומען זאגן אז זב בעל שתי ראיות דארף נישט קיין ז' נקיים, למעוטי הוא דאתא, לישתוק קרא מיניה וואלט דאך די פסוק נישט געדארפט זאגן מי זובה בכלל, ווען ס'וואלט נישט געשטאנען די ווארט מי זובה, ווי וואלט איך געוואוסט אז זב בעל שתי ראיות דארף האבן ז' נקיים? איך דארף נישט קיין פסוק צו ממעט זיין, ס'איז ברור כשמש אז ער דארף נישט האבן קיין ז' נקיים ווייל ס'שטייט נישט אז ער דארף ז' נקיים, ווייל דאס אז מ'דארף האבן ז' נקיים איז א חידוש, ולכן איז מיינט די גמרא מיט דעם צו זאגן מוז זיין אז די מי זובה קומט צו מרבה זיין, ווייל ס'קען נישט זיין אז ס'איז ממעט ווייל מ'דארף נישט ממעט זיין, ווייל סתם וואלט איך נישט געוואוסט, און די גמרא איז ממשיך. די גמרא וויל אויפווייזן אז מען וואלט נישט געוואוסט ז' נקיים ווען נישט איז דא א בפירוש'ע פסוק, וכי תימא, אויב דו וועסט זאגן אז איך וואלט עס יא געוואוסט, אתיא מדינא וואלט עס געוואוסט מיט א סברה. אז אויב זב בעל ג' ראיות האט ז' נקיים און ס'איז מטמא משכב ומושב איז מסתמא זב בעל שתי ראיות וואס איז אויך מטמא משכב ומושב מסתמא דארף עס אויך האבן ז' נקיים, אז איינער וועט טראכטן אז איך קען וויסן ז' נקיים מסברה, ס'איז נישט ריכטיג ווייל שומרת יום כנגד יום תוכיח. דאס מיינט אז מ'האט דאך שוין געזאגט אנהויב דעם עמוד אז ס'קען זיין מטמא משכב ומושב אן ז' נקיים. קומט אויס אז ווען נישט א פסוק וואלט איך נישט געוואוסט ז' נקיים. און די גמרא דא זאגט ווייטער וכי תימא האי מיבעי ליה אז די זאגן אז דער ווארט מזובה קומט צו זאגן מזובה ולא מנגעו וואס מ'האט שוין גענוצט דעם מזובה אויף נאך א זאך, זאגט די גמרא ניין, אם כן לכתוב קרא וכי יטהר הזב, מען דארף נישט דעם לשון פון מזובו, וואלט איך געקענט וויסן אז מען קען ווערן טמא טהור פון איין זאך אליין און נישט פון, מען דארף נישט ווערן טהור פון ביידע זאכן. די שורה גמרא פרובירט די גמרא צו זאגן, מיין נישט אז די מזובו איז נישט איבעריג, ס'איז יא איבעריג, איז די צד צו לערנען אז ס'איז נישט איבעריג איז ווייל אין די אנהויב פון די ברייתא האבן מיר געזען סוף עמוד א' אז די ווארט מזובו האט מער ווי איין לימוד, מזובו לערנט אונז אז א זב קען ווערן טהור נאר פון איין טומאה, הגם אז ער האט נאך אלץ א טומאת מצורע, אבער אויף דעם ענטפערט דא די גמרא ניין, וויבאלד. אז ס'וואלט געקענט שטיין א אנדערע שפראך, מ'דארף נישט די ווארט מזובו, די ווארט מזובו וואלט געקענט בלייבן, כ'וואלט געוואוסט אלע לימודים אן די ווארט מזובו, ולישתוק מזובו למה לי, איז קומט אויס אז אלעס וואלט איך געוואוסט אן מזובו, מזובו איז אינגאנצן איבעריג, אז ס'איז איבעריג קען נישט זיין אז ס'איז ממעט ווייל מ'דארף נישט ממעט זיין, איז מזובו למה לי לימד על זב בעל שתי ראיות שטעון ספירת שבעה אז ער דארף יא האבן ספירת שבעה ז' נקיים, און דאס איז די מסקנת הגמרא. אז למעשה די חילוק צווישן א זב בעל שתי ראיות מיט בעל ג' ראיות איז נאר לגבי קרבן וואס דער בעל שתי ראיות ברענגט נישט, אבער לגבי משכב ומושב האט ער יא, און לגבי ספירת שבעה נקיים ווייטער האט אויך א זב בעל שתי ראיות. זאגט ווייטער די משנה מיר גייען אריבער צו הלכות מצורע. א מצורע וואס האט א קאליר פון א נגע, מען רעדט וועגן נגעי אדם, איז די די כהן קוקט עס אן, איז דא א דין, אויב ס'האט סימני טומאה, למשל צוויי שער לבן'ס וואס ס'האט, אדער ס'איז דא א מחיה, אדער סימני טומאה חוץ פון די קאליר אליין פון דעם נגע, איז איז ער ווערט ער מצורע מוחלט, און א גאנצע תהליך פון טהרה. אויב מ'זעט נישט סימני טומאה, דארף מען אים מסגיר זיין א וואך, און אויב ס'איז גארנישט געשען נאך א וואך, אויב ס'פאסירט גארנישט, נישט דא קיין סימני טומאה, לאזט מען אים ארויס ער ווערט טהור. אפילו עס איז דא די קאליר פון די נגע, עס איז נישט דא קיין סימני טומאה, איז נאך די צוויי וואכן לאזט מען אים ארויס, אבער בשעת וואס ער איז מוסגר דארף ער זיין מחוץ למחנה, און ער איז מטמא, איז אין בין מצורע מוסגר למצורע מוחלט, אפילו ווען ער האט נישט קיין סימני טומאה, אויב יעצט איז ער מוסגר האט ער דיני טומאה, די חילוקים איז נאר אז אויב ער איז נאר מוסגר לפריעה ופרימה, ס'איז דא א דין אויף א מצורע, ער דארף צורייסן די שפת הבגד פון אונטן, די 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 בגדיו יהיו פרומים, און ראשו יהיה פרוע ער דארף לאזן זיין האר וואקסן, ס'דארף זיין מגולה, די צוויי דינים איז נאר דא ביי מצורע מוחלט. זאגט די משנה, אין בין טהור מתוך הסגר לטהור מתוך החלט, יעצט, מיר האבן יעצט גערעדט, בשעת זיי זענען טמא איז די מצורע מוחלט אביסעלע מער טמא לגבי פריעה ופרימה, און מצורע מוסגר נישט, יעצט אין די תהליך פון די טהרה איז אויך דא א חילוק, אלא תגלחת וציפורים, אז איינער וואס ווערט טהור מתוך א מצב פון מוחלט דארף זיך אפשערן די האר, דארף ברענגען ציפורים, מיט די גאנצע תהליך וואס שטייט אנהייב פרשת מצורע, און א מצורע וואס עס איז געווען נאר הסגר ער קען ארויסגיין אן די גאנצע זאך. אוודאי עס איז אויך דא די קרבן וואס א מצורע מתוך הסגר דארף נישט ברענגען קיין קרבן מצורע, א אשם מצורע און א מצורע מוחלט דארף יא, אבער דאס איז די אכטע טאג און די משנה רעדט נישט וועגן דעם, אבער די משנה האט נאר גערעדט כאילו איין טאג פריער וואס מ'איז עוסק אין די תגלחת וציפורים, ווייל דאס האט אויך נישט די מצורע מוסגר. זאגט די גמרא, איז נאכאמאל די משנה געווען צוטיילט די טומאה פון די חילוקים אין בשעת זיי זענען טמא, און די צווייטע חלק משנה ווי אזוי זיי ווערן טהור, און די גמרא הייבט אן מיט בשעת זיי זענען טמא, זענען זיי אינגאנצן טמא, און אין בין מיינט אז לענין שילוח אז מען דארף זיי ארויסשיקן חוץ לחומת העיר, אינדרויסן פון ירושלים, וטומאה די אלע חומר פון טומאה וואס א מצורע קען מטמא זיין, דאס איז דא סיי ביי מצורע מוסגר סיי ביי טהור מוחלט זה וזה שווים. מנא הני מילי, זאגט די גמרא, מנא הני מילי גייט בעיקר ארויף אז פריעה ופרימה איז נישט דא ביי א מוסגר, זאגט די גמרא, עס הייסט די גמרא מיינט צו פרעגן אפשר מצורע מוחלט איז דא דער דין בגדיו יהיו פרומים ראשו יהיה פרוע, אבער עס איז אויך דא ביי מצורע מוסגר אויך. זאגט די גמרא ניין, דתני רב שמואל בר יצחק קמיה דרב הונא וטיהר הכהן מספחת היא וכיבס בגדיו וטהר, איז שטייט דארטן די ווארט וטהר וואס איז אזוי ווי א לשון עבר אז ער איז שוין געווען אביסעלע טהור, און דאס גייט ארויף ביי מצורע מוסגר, און אזוי שטייט ווען איינער וואס די כהן האט אים געקוקט ס'איז נישט געקומען קיין סימני טומאה שטייט דער לשון פון די פסוק. ס'איז דא א רמז אין די ווארט וטהר. אז ער איז שוין א גאנצע צייט געווען אביסעלע טהור, ווייל נישט וואלט געדארפט שטיין ויטהר, ער גייט ווערן טהור, פארוואס שטייט וטהר, ווייל ער איז אביסל געווען טהור א גאנצע צייט, דער מצורע מוסגר, טהור מפריעה ופרימה דמעיקרא, דאס הייסט אז דער חומר האט ער נישט געהאט ווען ער איז געווען מוסגר. אמר ליה רבא, אויב דו דרש'נסט דעם לשון פון דעם פסוק אלא מעתה גבי זב, דכתיב וכיבס בגדיו וטהר, דארט שטייט אויך א לשון עבר וטהר, התם מאי וטהר מעיקרא איכא, דו ווילסט זאגן אז א זב בשעת מעשה וואס ער איז טמא האט ער דיני טהרה עפעס, אז עס איז מרומז אז ער איז עפעס אביסלע טהור? ס'קען נישט זיין, אוודאי נישט. און וואס טאקע מיינט די וטהר? אלא טהור השתא מלטמא כלי חרס בהיסט, אף על גב דהדר חזי לא מיטמא למפרע. איז די צוויי דריי שורות גמרא זייער מחודש'דיגע שורות, ס'שטייט דא אזוי, ס'איז דא א דין ביי זב ער דארף ציילן ז' נקיים צו ווערן טהור, ער קען גיין טבילה בייטאג פון די זיבעטע טאג, ס'פאדערט זיך נישט צו ווארטן ביז ס'ווערט נאכט, ס'נישטא אזא דין ביי א זב אז ער דארף ווארטן ביז ס'ווערט נאכט. אבער אויב האט ער געזען נאך א ראיה בשעת דער זיבעטע טאג אפילו נאך די טבילה, איז דאס סותר זיינע ז' נקיים, אזוי ווי ער וואלט געזען די דריטע אדער די פערדע טאג. דאס איז דאך קלאר אז ז' נקיים מיינט אז ער דארף זיין ריין א גאנצע, און ווען מ'זעט תוך די ז' איז דאס סותר, און די גאנצע ציילן פון פריער איז גארנישט ווערט. די חידוש איז אז אפילו די זיבעטע טאג וואס ער מעג גיין טבילה איז נאך די טבילה איז ער נאכנישט הונדרעט פראצענט זיכער, ווייל ער דארף ווארטן ביז ביינאכט, ווייל ס'איז נאך שייך צו עס בטל מאכן און קאליע מאכן די גאנצע ז' נקיים. נאר אויב ער זעט נישט איז ביינאכט איז ער שוין אינגאנצן טהור ווייל ער האט שוין געהאט א טבילה. ס'איז דא א חידוש ביי זב וואס דאס שטייט דא אין די גמרא אז ס'איז יא דא א א א הגם אז אויב ער זעט נאכאמאל נאך די טבילה איז דאס סותר די גאנצע זאך, אבער לגבי איינעם פון די דינים פון א זב וועט די ראיה שלאחר הטבילה נישט קאליע מאכן לגמרי. לו יצוייר אז דער זב נאך די טבילה האט גערירט א כלי בהיסט, ווייל דאס איז א דבר חמור וואס מען טרעפט ביי א זב, אפילו ער רירט עס נישט אן מיט זיין פינגער נאר דורך א אנדערע זאך, אבער עס איז גערוקט געווארן על ידו, ער מיט א שטעקן אדער וואס איז גערוקט געווארן דעם כלי, דאס הייסט היסט, ווערט דער כלי טמא. יעצט דער פסוק שטייט לעבן די ווארט וטהר, לערנען מיר פון דעם ווארט וטהר אז ס'דא עפעס וואס נאך די טבילה, די טבילה האט אויפגעטון, אפילו אויב שפעטער האט ער געזען א ראיה און ס'האט אלץ קאליע געמאכט, די טבילה טוט אויף, אז אויב ער האט גערירט א כלי בהיסט נאך די טבילה, פאר דעם וואס ער האט געזען נאכאמאל, איז אפילו אויב ער האט געזען נאכאמאל, יענע כלי וועט נישט ווערן טמא צוריק למפרע, וויבאלד אז סוף כל סוף איז דאס געווען נאך די טבילה. זייער מחודש, ס'איז אלץ פול גזירת הכתוב, ס'איז שווער צו עס פארשטיין, אבער רש"י זאגט אז דאס לערנט מען פון דעם פסוק. לאמיר זען אינעווייניג אין די גמרא, די ווארט וטהר וואס עס שטייט ביי א זב, מיינט צו זאגן טהור השתא מלטמא כלי חרס בהיסט, אף על גב דהדר חזי, אפילו ער וועט זען נאכאמאל נאך די טבילה, וועט נישט דער כלי לא מיטמא למפרע. און דאס לערנט מען פון וטהר. זאגט די גמרא, הכא נמי, טהור השתא מלטמא בביאה למפרע, די גמרא וויל לערנען אזא סוג דרשה ביי מצורע אויך, און מיט דעם וויל די גמרא אפפרעגן אז וטהר מיינט נישט פריעה ופרימה. כלומר, וואס וועט א מצורע נאכדעם וואס ער וועט ווערן טהור, דאס הייסט מען רעדט דא וועגן א מצורע מוסגר וואס ער האט מ'האט אים געהאלטן א וואך צוויי מען ווארט סימני טומאה זאלן קומען, עס קומט נישט סימני טומאה, אויב די טאג וואס מען האט אים מטהר געווען נאך די וואכן וואס ער איז געווען פארשפארט, יענע טאג איז ער געגאנגען און ער איז אריינגעגאנגען אין א בית וואס איז געווען דארטן אוכלים וכלים. יעצט א מצורע נארמאל בשעת וואס ער איז טמא, איז אז ער גייט אריין אין א בית וואס איז דא אוכלים וכלים ווערן די אוכלים וכלים טמא. עס איז זייער דומה צו טומאת מת, אז א מת איז דא אין א אוהל, איז אלעס וואס איז דא אין די אוהל ווערט טמא ווייל די נפטר איז דא אין דעם אוהל. די טומאה איז דא אין דעם אוהל איז אלעס ווערט טמא, די זעלבע זאך ווען א מצורע איז דא אין א אוהל איז די אלע מאכלים וואס איז דא און די כלים וואס איז דא אין דעם אוהל ווערט טמא, ס'איז נישט אזוי ווי טומאת מת, ס'רופט זיך אן טומאת ביאה, ס'רופט זיך נישט אן טומאת אוהל, און ס'איז דא חילוקי דינים אבער ס'איז דומה לזה, די דמיון איז אז נארמאל ביי טומאה איז דא א קשר צווישן די דבר הטמא און די דבר וואס איז טמא געווארן. למשל מען רירט עס אן, איז זיין אונטער אין איין אוהל האט עס עפעס א שייכות, איז אז מצורע איז אריינגעקומען אין דעם אוהל, מאכט ער טמא די אוכלים וכלים וואס זענען דא. טענה'ט דארט די גמרא, אויב דער מצורע וועט אריינקומען אין א אוהל אין דעם טאג וואס מ'האט אים מטהר געווען מתוך הסגרו, שפעטער אין דעם זעלבן טאג וועט מען טרעפן א סימן טומאה, די סימן טומאה וועט אויפווייזן יא ער ווערט יא טמא, איז בעצם ווערט ער צוריק טמא למפרע, עס ווערט נתברר אז ער איז טמא, אבער עס וועט אויפטון וואס מ'האט אים מטהר געווען. אז די ביאה וואס ער איז אריינגעגאנגען אינצווישן וואס די כהן האט געזאגט טהור מ'האט געטראפן די סימן טומאה, אין יענע טווח איז ער געווען טהור מליטמא בביאה און ס'ווערט נישט טמא די אוכלים וכלים, אבער לו יצוייר די מצורע האט אנגערירט א זאך מיט א אנדערע אופן ווי ער קען מטמא זיין אין די פאר שעה, וועט עס יא ווערן טמא למפרע, נאר לגבי טומאת ביאה איז געזאגט געווארן דעם חידוש אז ס'ווערט נישט טמא, דאס וואס די סימן טומאה איז צוריקגעוואקסן ווערט נישט טמא. ס'איז זייער זייער מחודש אלע דיבורים וואס מיר רעדן דא, אבער דאס איז די גירסא פון די גמרא און דאס איז וואס רשי איז מסביר, רבי עקיבא אייגער דא ברענגט א אור החיים הקדוש, היכי תמצא אזא, די רבי עקיבא אייגער דא ברענגט א ראשון לציון, ער זאגט ועיין בספר ראשון לציון לבעל פרי תואר, אזוי זאגט דא דער רבי עקיבא אייגער, ער פרעגט אז עס שטייט נישט גארנישט די הלכות אין רמב ם, פשטות דברי רמב ם מראה דליכא טומאה קלה למפרע אף לא טומאה קלה, אויב דער כהן האט מטהר געווען נאך די הסגר, איז נישט דא אז ס'וואקסט א סימן טומאה נאכדעם ווערט ער צוריק טמא למפרע, מ'קען נאכאמאל דן זיין אז ער האט א נגע מיט א טומאה פון יעצט, איז נישט דא קיין שום טומאה למפרע נישט נאר לגבי ביאה, אבער אזוי איז די, ס'איז דא אנדערע גירסות, די רשש זאגט אויך והוא חידוש גדול. ס'איז דא א גירסא דא וואס מ'נעמט ארויס די ווערטער אבער אזוי איז די גמרא לפי וואס רשי איז מסביר. יעצט ווי איז אריינגעקומען די גאנצע גמרא אז די וטהר קומט דאס צו זאגן? קען מען נישט האבן קיין ראיה אז די חילוק צווישן מצורע מוזג און מצורע מוחלט איז פריעה ופרימה, ווייל וטהר גייט נישט אויף פריעה ופרימה, אלא אמר רבא מהכא, מ'וועט לערנען דעם חילוק פון א אנדערע פסוק, שטייט והצרוע אשר בו הנגע, ער האט א הלכה פון פריעה ופרימה פון ראשו יהיה פרוע בגדיו יהיו פרומים, מי שצרעתו תלויה בגופו, שטייט הצרוע אשר בו הנגע, ס'מיינט א צרעת וואס קען נאר טהור ווערן דורך דעם וואס ס'גייט אוועק דעם נגע, יצא זה שאין צרעתו תלויה בגופו אלא בימים, דער מצורע מוזג קען טהור ווערן א אנדערע וועג, דורך אליין אז ס'פאסירט גארנישט, ס'גייט אריבער נאך א וואך און נאך א וואך ווערט ער טהור, איז מי שצרעתו תלויה בימים ער קען טהור ווערן דורך ימים, האט נישט די דין פון פריעה ופרימה, אזוי לערנט רבא. אמר ליה אביי אלא מעתה, אויב אזא לשון פון אשר בו הנגע מיינט אז די הלכות וואס עס שטייט אין יענעם פסוק איז נאר פאר איינער וואס איז תלויה בגופו, איז די זעלבע די מושג אז מען דארף אים ארויסשיקן מחוץ למחנה, מחוץ ירושלים, זאל אויך נאר זיין אויף א מצורע מוחלט, ווייל ס'שטייט כל ימי אשר הנגע בו יטמא, איז שטייט אויך אשר הנגע בו, זאל מען לערנען מי שצרעתו תלויה בגופו הוא דטעון שילוח, ושאין צרעתו תלויה בגופו אין טעון שילוח, וכי תימא הכי נמי, אין אונזער משנה שטייט דאך נישט אזוי, והא קתני אין בין מצורע מוזג למצורע מוחלט אלא פריעה ופרימה, איז מען מדייק הא לענין שילוח, ולטמויי בביאה זה וזה שווים, לגבי אז מען דארף אים ארויסשיקן און אז ער קען מטמא זיין אין אלע הלכות פון טומאה, למשל ביאה וואס מען גייט אריין אין א אוהל, איז דאס שווים. איז לכאורה אשר הנגע בו וואלט געדארפט מיינען אז ס'איז דא א חילוק צווישן מוחלט מיט מוזג לגבי דעם, און דא זעט מען אז ס'איז נישט קיין ריכטיגע דיוק. ענטפערט די גמרא אמר ליה, באמת אשר הנגע בו איז א ריכטיגע דיוק, און פריעה ופרימה איז נאר פאר א מוחלט און נישט פאר א מוזג. דאס וואס דו האסט געזאגט אז שילוח זאל אויך נאר זיין פאר א מוחלט, ס'איז דא א עקסטערע ריבוי אז מ'דארף ארויסשיקן דעם מוסגר, ימי כל ימי, ס'וואלט געקענט שטיין ימי אשר הנגע בו, כל ימי איז א ריבוי לרבות מצורע מוזג לשילוח, אז אים דארף מען אויך פארשיקן. איז מען די ב"ח נעמט ארויס נאך די כתבי ידות נעמען ארויס די קומענדיגע צוויי ווערטער אי הכי, די גמרא זאגט ווייטער תגלח די צווייטע האלבע משנה, מיר גייען אריבער, ס'איז געשטאנען אז די וועג פון די טהרה פון א מוחלט און פון א מוזג איז חלוק אז א מוחלט דארף תגלחת וציפורים, איז די גמרא דן תגלחת וציפורים מאי טעמא לא, פארוואס א מצורע מוזג דארף עס נישט? דקתני מיר האבן דאך געלערנט אין די משנה אין בין טהור מתוך הסגר לטהור מתוך החלט אלא תגלחת וציפורים וואו די מקור, אמר אביי אמר קרא, ויצא הכהן אל מחוץ למחנה, וואס עס שטייט דארטן תגלחת וציפורים, וואס עס שטייט והנה נרפא נגע הצרעת, לערנט מען מי שצרעתו תלויה ברפואות, ער האט די דין פון תגלחת וציפורים, עס איז אויסגעהיילט געווארן דארף מען ברענגען, דארף מען אפשערן די קאפ, דארף מען ברענגען די טייבעלעך, דאס איז איינער וואס איז געווען קראנק און איז אויסגעהיילט געווארן, יצא זה, איינער וואס איז טהור מתוך הסגר איז גארנישט געווען קיין שינוי ביי אים, ער איז גייט ווייטער, נאר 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 ער ווערט נישט טמא ווייל ער האט נישט קיין סימן טומאה, עס איז נישט געווען קיין רפואה, עס איז גארנישט געשען, יצא זה שאין צרעתו תלויה ברפואות אלא בימים, ער האט נישט דעם דין פון תגלחת וציפורים. שוין, מ'וועט אפשטעלן דא.